Ila haluu isiginnaartoq. Tallimanngornerummat aqqusaaq 2,0 aallarteqaaq. Aallakaatitsinermi pulaartoq ilisaritiutigalugu aliikkusersoqatigiinneq. Aallakaatitsinermi nipilersortoqartassaaq pisarnertullu aallakaatitsinerup ingerlanerani saniatigut SMS-ikkut peqataatitsinerit ingerlatissavagut. 1717-imut SMS-ernikkut peqataanermi eqquassat assigiinngitsut pissanganarluinnartut eqqorneqarsinnaapput. Makitsinermi peqataarusukkuit 1717-imut aqqu 1 allassavat. Aallakaatitsinerup pingajorarterutaa ingerlareerpat makitaasimaguit sianerfigineqassaatit. Taassumalu kingorna aallakaatitsinerup pingajorarterutaata aappaani aqqu 2 assinganik ingerlatissavarput. Aallakaatitsinerup pingajorarterutaani kingullermi aqqu 3 assinganik aamma ingerlatissavarput. Taakkunani makitaasut pingasut akornanni aallakaatitsinerup naalernerani aqqusaartoq ikioqatigalugu makitsisoqassaaq. Eqqaamallugu Tusass kontuit immernissaa pingaaruteqarmat. SMS-i ataaseq 15 kroneqarpoq, tamatigut 2 kronit Neriuffiit Kattuffiannut ingerlaqqittassapput. Arlaleriarluni SMS-ertoqarsinnaavoq. Aqqusaaq 2,0 aallartippoq, isiginnaarluarina peqataalluarinalu. 1717 ammarpara, SMS-ikaaniaritsi mannalumi eqqugassat tallimanngornerullunilu. Unnummut aallakaatitsinermi aqqusaartussarput tamaanga aallakaatitsivitsinnut apuussimalereerpoq. Neriuppugullu ilissi isiginnaartusi ilorrisimaarlusi aamma inissilluarsimassasusi. Aallakaatitsivitsinnut aqqusaartorput pisarnertut annerusumik sammisussaavarput. Ilissili inuttaanut apeqquteqarusukkussi Facebookimi quppernerput aqqusaaq KNR TV aqqutigalugu inuulluaqqusillusilu apeqquteqarsinnaavusi, peqataalluarisi. Aallakaatitsinitsinni nipilersortunik aliikkusersorneqartartussaavugut unnuk mannalu Nukannguakkut Kilinnilu kalattuunik, imaluunniit kalattuut silarsuaannit pulatilaartussaavaatigut. Aallakaatitsineq naammassileriarpat pisarnertut aqqusaartorput igeriuttagannguanik pinnguaqatigilaarumaarparput. 1717-imullu SMS-erluni makitaasoq attavigalugu eqqoriaasikkumaarlutigu nalorsiissummik. SMS-ernermi suut eqqorneqarsinnaasut unnuk manna, tassa 1717-imut SMS-ernermi eqqorneqarsinnaasut suunersut takoqqaalaariartigit. Tassa 1717-imut aqquitsi ammareernikuummat mannalumi uku eqqugassat takoqqammikkagut pilerinat aningaasanik eqquisinnaavutit, smartphoneq, iPadeq imaluunniit iPhoneq. SMS-ikaaniaritsi. Tassa unnuk manna Nukannguaq Kilinnilu kalattoorlutik appillattaasartussaapput. Appinnginnerannili Kilinni nutsugissaminut tunngatillugu immikkuullarissunut aamma oqaluttuassaqalaarpoq. Kilinni, qanoruna oqaluttuassaqalaartutit appinngинnissinni? Tassa ukua nutsugisat pigisakka marluk tassa imaannaanngitsorsuit angutit marluk piginikuuaat, siullermik tassa Aatu Lynge taavalu Tikar Jens Kaspersen. Taakkua qularnanngillat ukua 60-ikkunni pisiaasimassasut, una elektriskiuvoq aappaa akustiskiulluni. Taava Tikaakkut Aatulu nipilersortarnikuupput Aasianni katersortarfikulunnguami. Taavalu eqaarsaartarfitoqqami Hotel Nikkumi byfestinut assigiinngitsuni. Taava oqariartaaseqarami tissinartunik, soorlu Aatu aperineqarsimavoq: Aatu, ilaa qassimmita illit aamma katitippigit? Taava Aatu akisimavoq: Qassimmita aamma avisinnerpakka. Taava Tikaaq oqartarneratut: Ileqqorsuutaanngilaq, kukkuneqanngippat. Aappaata kukkorujussuara, aappaata naqqorujussuara. Taanna anersaaq atorlugu unnummut imaat ileqqorsuutinnguanik appisimaassaagut, assagut aalapajuttartorsuummata siulliullugu atussuarput maarna. Nipilersortupagut qutsavigaagut, ila aamma kissassaalluaqqissaarput, kissalluannguatsiarunariaratta maanna unnummut aqqusaartorput tikilluaqqunnariarutsigu. Ilassilluarsiuk, Arnatsialassuaq, Muti Arnarulunnguaq Kramer Berthelsen. Hej. Tamassa. Qujan. Ingeriarlutit. Qujan. Muti, qangami. Ila. Unnuk manna tassa illit pillutit assigiinngitsunik paasisaqalaartussaavugut. Ja. Nalunngikkannilaareerpatsigit kisianni sumi taavaakkua pissanganartut paasisaqarfigilaassagigut. Qanoq misigisimavit? Pissangavunga. Aamma sungiussimagakku uanga apersuisuullunga massakkut uannut tunngaleriarmat. Pissangagilaarpara. Paarlaattoornaveersaassaagut. Ja. Nalunarumaanngilaq. Angajut illit. Nå, Mutimut inuulluaqquserusukkussi apeqqutissaqarussiluunniit tassa Facebookimi quppernerput piareeqqavoq, aallakaatitsinitsinni tamakkua sammiumaarpagut, peqataalluakutsoorniarisi. Muti, aallartiinnariarutta tassa taamaasereerpoq illit juulip ulluisa 27-ani. Ja. 1982-imi. 81. 81-imi. 81. 81, okay, ajunngilarmi. Sisimiuni inunngorsimavutit. Qatanngutigiit pingasuusuni akulliliaavutit. Meeraanersi qanoq eqqaamasaqarfigisarpiuk? Pinnguarfik, aneerfik, uangalu meeraanera, pinngorartitsineq, timersorneq, arlaannik suliaqarusaaginnaaviffik, taamatut annertunerpaarpaamik eqqaamasaqarfiga. Aamma illoqarpassuaqarpunga Sisimiuni. Niviarsiararpassuuvugut nukappiaqqat ikittuararsuit. Niviarsiaqqat aamma ilutsinni immitsinnut pulaaqattaarnerit. Tamatta aanaqarsuaratta aamma. Aanarput ataqqersuarlutigu. Aamma ataqqinartuugami. Taanna assorujussuaq tamatta, taanna katersuuffiunikuuvoq annertoorujussuarmik. Ullumikkut suli aamma attaveqaqatigiilluarluta. Aanat kinaagami? Maaliaraq, tassa Sisimiormiuuvoq taanna, ataatama anaanaava, mersortartoq, Sisimiuni, Sisimiormiullialattut aamma toqqarneqartoq, ukiorpassuit ataatakkut meeraallutik uillarneq, taamaasilluni kisimiilluni meeqqat perorsarlugit, taavalu qaavatigut aamma meerarsiaqartarluni. Taamaattumik arnaq taannaavoq uannut assorujussuaq aamma nuannaartunartoq. Arnaagami nukittooq, mersortoq, ammerisoq, kalaallisuuliukkaatigut, niviarsiararpassuusugut, nukittoorlu, aamma Sisimiuni ilisimaneqarluartuuvoq. Taamaasilluta aanat ataatavit anaanaa aamma imaallaat paasilaarparput. Ja. Unnuk manna ilinnut tunngasussaavoq. Ja. Asseq takusassarput una, illit tassa meerannguullutit assit takusassarput siulleq. Ja. Sisimiuni sumiuna una taava Sisimiormiutut najugalik. Ippassaq aallakaatitassianni raatiumi tusarpara Paamaakuuarmiuusimasusi. Ja. Uani takuneqarsinnaanerluni. Ja, tassa una niviarsiaraq Paamaakuuarmiuuvoq. Una assilisaasorivippara Nuummi feriarluta. Anaanarput ilagalutigu taava assilisinnikuuvugut. Tassa taanna niviarsiaraq Paamaakuuarmioq, pinnguartoq, fantasiinik ulikkaartoq, soorlu isumassarsiaqarusaaginnaavissoq. Paamaakuuaq tassa ilisarnartarpoq immaqa. Ja. Sisimiuninikuunngikkaluarluni oqaatsimak Paamaakuuaq, Aqqartarfik, ja. Ja. Aqqartarfik blok 4. Ja. Paamaakuuaq imminut qanittuararsuupput. Ja. Qanoq taanna paasisariallit? Tassa taakkua Aqqartarfimmiut Paamaakuuarmiullu assorujussuaq immitsinnut aamma aneeqatigiilluta, pinnguartarfissuarmik pinnguaralluta, arsartut arsartut. Taanna meeraaffiuvoq assut katersuuffik. Taavalu Paamaakuuarmiuusugut Aqqartarfimmiuusugullu tamatta aamma immitsinnut ilisimalluaqqissaarluta. Aatsaannguaq aanat eqqaaratsigu massakkut qatanngutigiinni pingasuusuni akulliuvutit. Asseq una takusassarput tassa anaanarsi peqatigalugu assilisissimagussi. Immaqa taamaniugunarpoq. Suu. Qalipaataa assingugunarami. Ja. Ukunani kikkunuku assimi peqataasut? Tassa tassani ataataga ilaanngilaq, tassani peqataannginnami. Anaanaga ilagalutigu assilisikkiartorsimavoq. Eqqaamarpianngilara kisianni tassa anaanarput aana ilagivarput. Taava aniga Aqqaluk nukaralu Naaja. Tassa taasarpaatigut soorlu anaanaga oqartarpoq, angajoqqaava oqartarpoq, ernertaarami ernertaarujussuarsimasut. Ila tassami nukappiaraaruloortoq. Taava panissaaramik niviarsiararpaloruloortoq. Taava nukara Nuunoq. Soorlu. Nuunuugami. Ataatatta uani ilaanngikkunik kisianni takujumaarparput aamma asserpaaloqarpoq. Ataatsimualaarnerit aamma pisarsimassammata assiuteqarpugut uani ilaquttatullu. Ataatsimualaartusi kikkunuku maaniittut? Tassa aajuna aniga saarlerpaajuvoq, taavalu nukara, taava uanga Nivilu illoorara. Taannaana mobilinni tuaviinnaq nassiutipallakkakku. Una pineruara qanoq ittuunera uani erserami. Ila aniga aajuna angajulliliaq. Nukara Nuunoq. Taava uanga sorusaaginnaavissoq ila. Taava una toqqarpara pissutigalugu tassani erseqqaqqissaarmat uanga qanoq ittuunera. Taava immaqa aajuna Aqqartarfimmi, immaqa qanormaa Paamaakuuani. Paamaakuuaniusimassaaq una. Suu, asseq pulaartugut. Kinaana ingammik iluffittortoq? Tassa taannaana eqqaamanngikkiga, ilaquttakka utoqqatserpunga. Kinarpiaruna. Sisimiormi ulappuseriaritsi. Aap. Suu, immaqa. Nå. Allaqattaapput. Tassa. Nuannerpallaaqaaq, meeraanerit tassa eqqaalaarparput. Taava meeraanermi eqqaamasartakkagut ilaasarput tassa aamma immaqa ulluni nalliuttuni ataatsimualaarnerit, nalliunnerit eqqaamanartartorujussuupput. Uani juullisiorlusi asseqarpasippusi aamma. Illit asserivat. Ja. Immaqa Najalu qatanngutit, ja, nukkat. Nukkaralu, Naja. Juullisiortaqaagut suli aamma ullumikkut. Anaanaga angajoqqaakka ukua pikisuugamik, pilillutik, ila pingaartorsiorlutik, nerisassat, angerlarsimaffiup pinnersarneri. Taava Sisimiuniikkallarama tassami peroriartorpunga Sisimiuni taavalu inuusuttuaraallunga maanga pilluta. Tassani Sisimiuni ilaqutarpassuaqarluta taava ataatsimoortarnikuuvugut. Ilaqutariit amerlasoorparpassuulluta. Taava tassani soorunami allaanerusumik periuseqarpoq. Taava maanga Nuummut nuukkatta. Tassani illooqqagut tamarmik qimariasaarpagut. Anaananninngaanniit illooraqanngilanga. Taava uagut meerartatuaalerluta. Aatatsinninngaanniit Ajassuamiillu. Ajarput, Ajassuamik taasaratsigu. Pikisaqaagut, persuarsiortaqaagut, aamma ullumanna tikillugu. Persuarsiortarpugut juullikkut ukiortaakkut. Ritualinik ulikkaarpugut. Tamanna suli ingerlavoq, ja, ingerlaqqippoq. Ilaana. Imaattoq, kikkuussusiuna, tassami ilaa kalaallit Sisimiormiutut appingajaqattaavataartugut. Taava. Ilaa, uagut kalaallit pingaartittarparput. Kikkut, aamma taanna kikkut ilaqutaat. Kikkuuisi? Aap, tassa ataatagivara Ove Karl Berthelsen. Taava anaanagivara Grete Kramer Berthelsen. Tassa taakkuupput angajoqqaagut. Aamma arlaatigut minnerusumik annerusumilluunniit nunatsinni ilisimaneqarput. Ataataga politikkikkut ilaatigut taavalu anaanaga aamma sineriak tamakkerlugu angalasaqattaartarpoq katsorsaasutut. Taavalu aamma fjernsynikkut arlaatigut nuikulasarnikuullutik. Taamaattumik minnerusumik annerusumilluunniit aamma ilisimaneqareerput. Meeraanerit qimappallaannginnerani uani assimi meeraqatillu immaqa assilisissamavusi. Kinaana uani peqatigiigit? Tassa affannguara, affaga. Muni, imaat assorujorujussuaq meeraallutali qanippugut, ullumikkut aamma tikillugu. Imaattoq. Tassani aamma takuteqqiinnarpara uanga qanoq ittuunera taavalu una assi ilannguppara, una aamma illooqqani assorujorujussuaq qanigisarigakku. Sukkulluunniit ullumikkut illarniaruma, aliasunniaruma sukkulluunniit tassa taannaavoq aamma uannut nalunnginnilluaqqeqqeqqissaartoq. Muni. Muni. Assit ukua pisoqaanerulaat naggaserlugit uani assimi illit ima inuusunnerulaalerallara ima perunnginerulaalerlutit assilisissimavit aana sikutortupilorujussuuvutit. Sooruna assit ilanngussimagit? Tassani takutikkusullugu aamma ernera arnisaateqartoq. Kisianni aamma Tassaniippoq piffik Sisimiuni meeraariarluta inuusuttuaranngorama Nuummut pinera. Tassa taamatut missaani ukioqarlunga, suli sioqarlunga, assut tassami nalunngisamma tamatuma nalaani, ullumikkut suli eqqaasarpaat siorsuaqarallaravit. Anutsakka taamatut iligallutillu periarmat. Tassa taanna tamatuma nalaani taamatut ukioqarlunga Nuummut nuuppugut. Ernerit aamma assileqatiginikuuaat. Kingusinnerulaamik takussavarput. Ja, ja. Aamma soorlu mutinngortikkunartut ukua sioqarnerit. Nukappialuit massakkut taama atugariunarpaat, tassunga killikkumaarpugut. Qulequttat eqqartugassitta tullianut ingerlaqqinnginnitsinni eqqaalaassavara tassa 1717-imut aqqut 1 unippoq. Maannalu SMS 1717-imut aqqut 2 aallartilluni peqataalluakutsoorniarisi. Tassami aallakaatitsinerup naalernerani 1717-imut SMS-ersimasuni tassa aqqut 1, aqqut 2, aqqut 3-mullu SMS-ersimasuni makitaasuni ataaseq ingerlaqqittussaammat. Taava tassa taakkunani annguttoq suut eqqorsinnaanerai unnuk manna takulaariartigit. Pissanganaq 1717-imut SMS-erniaritsi tassa suli aqqut 2 ingerlavoq. Una eqqaalaarusuppara aallakaatitsinermi, tassa aallakaatitsisarnitsinni aqqut 1, 2, 3-mut makitaasimasut tamarmik fladskærmimik soundbarimillu eqquinissamut periarfissaqalertussaammata. Ukua takusinnaassavasi tassuugunnguaq nuisissavagut tassa fladskærmi, immaqa isiginnaareersimagussi takusarsimassavarsi eqquiaatitsisarfiup eqqaani fladskærmerujussuaq 85 tommeriusoq Smart TV, taavalu Sonos soundbar. Aallakaatitsineq kingullermi tassa decembarip ulluisa 13-ianni naggammik aallakaatitsinitsinni makitsisussaagatta, tassani makitsinermi peqataasussaapput aqqut 1-imut, 2-mut, 3-mullu makitaanikut. Taamaattumik taakkua aqqut 1-imut, 2-mut, 3-mullu peqataanikut kiami taava tassani tombolami eqqorumaarpaa una fjernsyneq 85 tommer Sonos soundbarerlu. Muti, ikinngutit angalanerillu massakkut sammilaassavagut. Ikinnguteqartorujussuuvutit, kisianni ikinngutit ilaatigut annerusumik minnerusumilluunniit immaqa isumaqarnerulaartarput. Ikinngutitit ukua marluk assit tulleriiaarlugit takussavagut, siulleq aajuna, kinaana? Tassa taanna Martha Platou, nujalerisuuvoq, kammassuara. Tassa oqarnittut Sisimiuni meeraariarlunga, inuusuttuaraallunga Nuummut nuukkama, kammattaarisara Martha. Tassa taassuma isiginnarlunga aamma paasisinnaavaanga. Qanoq eqqarsarpasinnersunga, immikkut isiginnarluta, immitsinnut isiginnarluta oqaluttuussisinnaavugut. Tassa taanna kammassuaraara uannut aamma ilisimannittorujorujussuaq. Kammalaatigut ikinngutigut aappaa uani assimi takutikkusutat, kinannguaruna? Tassa taanna kammannguara, kusanannguara Niviaq, ajoraluartumik toqukkut qimaguttoq, kræftimik nappaassooq eqqugaalluni. Tassa taannaavoq ikinngutigilernikuusara meeraallunga. Tassa inuuneq sinnera ikinngutiginikuusara. Assorujorujussuaq uannut annaasaq taanna annertoorujussuuvoq. Kisianni tassa tupinnaannartumik Niviaq arlaatigut illoqarfeqatigiinngikkaangakku Martha illoqarfeqatigisarpara. Taakkua imminnut paarlakaattuaannaavinnikuupput, minnerusumik annerusumilluunniit. Taava aamma pissusaatigut assigiittorujussuullutik. Tassa taakkuupput inuunermi ikinngutikka annerpaat. Aamma allarpassuarnik ikinnguteqarpunga, aamma qanigilluinnakkannik ilaana taanna puigorneqassanga. Aamma hjertevenineqarpunga, aamma silarsuarmi assigiinngitsunik eqqartueqatigisartakkanik aamma ikinnguteqarpunga. Ikinngutipassuaqarpunga kisianni ukua marluk tassa sivisunarpaarpaat aamma ikinngutiginikuusakka. Taali. Aatsaannguaq ernerit tassa assit inuusuttuaranngullutit takuatsigu sioqarpasillutit oqarputit ernerit. Takutikkusullutit ernivit arnisaateqarnera qanoq annertutiginersoq. Uani angalaaqatigiittarnissinnut immaqa ikaarsaalaariarluta. Aajuna ernerit kaptajn. Asisaqaaq. Tassa aqaataa taannaavoq. Inutsiaq tassa aamma taanna tassami mikisuusorli aamma angalaartuartartuuvoq aamma ataatanilu umiatsiarluni, nukappiaraq pikkorissoq, silassorissoq. Massakkut tassa 3.G-erpoq. Assa. Ja. Aajuna assip tullia takussavarsi. Aappi. Ila, ila. Ja. Sioqarluni, soorlu taamaapajalaartoq. Ja, ilumoortumik. Tassa taakkua siu taakkua mutinngoqqinnikuupput. Ja. Asisaqaaq. Ernerit eqqarsaatigissagukku silarsuanut immaqa soorunami pingaarnerpaat ilarisimassavaat. Ernerit pillugu qanoq oqaaseqarsinnaavit? Tassa iteruma eqqarsaasiulleq ernera. Innaleruma kingulleq. Ullormut qasseriarlugu eqqaallattaartagaq. Pituarivara, anaanaavunga, anaanaaffigivara assorujorujussuaq. Aamma inuuneranut sukkulluunniit aqqusaagaqarpat sanianiittuaannartuuvunga. Aamma nalunngilara ilisimagaa tamanna. Taanna taasarpara naassaanngitsumik asanninneq erninnut pigisara. Immaqa tassa anaanarpassuit, anaanaqaterpassuit, tassami. Immaqa tassa taanna anaanap qitornamik meeqqaminut ersinngitsumik atassutaat taanna ilisarnartoq. Ja. Mutti, aappaqarputit aamma massakkut. Qungujulavunga nuannerami. Paasikannerpaaq sooq qungujulanерsutit. Tassunga immaqa tikilaariarluta illit tassa ikinngutserpassuaqarputit, nalunnginneqarluarputit aamma, illit aamma imminut nammineq oqaatigivat sulaaginnavittuullutit immaqa. Uani videomi takusassatsinni video nipaqartinngilarput, ajunngilaq, kisianni oqaluttuut tusaasinnaassavarput. Video takoreerutsigu immaqa oqaasertalilaarutsigu una takusassarput. Aap. Atagu takoriartigu una. Aajuna, angalaarpusi. Suu. Sulerisutit una? Tassa uanga kalaalimininngersuugama aajukua nuannaarlunga videoliorlunga orsooq assigiinngitsut takutissorikka. Sunaaffa tununni ussersoqattaartoq tipigiikkujullugit. Kalaaliminertortarpoq kisianni uattullu kalaaliminertiginnginnami. Ima, taannaana quiagilaarlugu umiatsiarnitsinni sunaaffa tununni Perujoorpaatit. Ja. Assut nuannerpoq, perujooqatigiittarpasippusi. Ilaana. Immaqa aamma angalaarluni ilaa taanna misigissuseq. Ja. Nuannaalaarluni, oqilisimaalaarluni. Ja. Aappannguit Ole Paali. Ja. Taaguuteqarnerarpat aamma. Lækre. Lækre. Ja. Qanoruna taanna, suminngaanniit taanna lækre? Han er så lækker, eller så lækre. Nå, lækre. Du er så lækre. Så der er så ilaartornikuuvoq, taava aamma eqqartussanngilakka, eqqartugassarinngisakka. Aap. Tassa ajunngilluinnarpoq. Illit unnuk manna sammisussaagatsigit. Aap. Aappannguit lækre. Ileqqikkallaannarparput. Ilaquttatit. Uterfigeqqilaassavagut uani tassa angalisarnerit eqqartortillugit. Ilaqutariissuullusi aamma angalisarsimarpasippusi uani assimi takuneqarsinnaavoq aamma aana assip qeqqaniippoq Uikaali tassa ataatat. Aap. Ilaquttasilu. Ja. Sumiuna qangalu? Una ukiut marluk qaangiupput Malakamiikkatta. Tassaana angajoqqaat qaaqqusaramitigut. Taava qatanngutigiit tamatta meeqqagullu tamarmik, aappaasullu tamarmik ilagiilluta. Una Malakami assilisaavoq. Taava ukioq manna Italiamiippugut, aamma tamaavitta ilaqqinnikuulluta nukara meerartaaqqinnikuugami. Taava tassa ilaqutariit uagut ataatsimoortuugatta, sapaatip akunnerani qasseriarluta nereqatigiittarpugut. Taava ukiorparpassuit aamma sapaatip tamaviisa nereqatigiittarnikuuvugut soorlu. Angajoqqaamik tassa pilersitaat. Søndagsmiddag, taamatut taallugu. Taava peqatigiillaqqissuugatta, aajukua aamma ilaapput animma, nuliaata meerai aniga soralussakka tassa massakkut silarsuaraagut taakkua. Immaqa aajinga. Nukarlerpaaq kissumiarneqarpoq. Ja, marluupput. Meqqisaaliup ataaseq paarivaa, taava ataaseq. Ataatagit tununnguanik uani saamiata tungaanut ilaa. Taava aamma soraluara. Anigaanni 2021 missaani ukioqarluni meerartaarnikuugami. Navarani 25 ukiulik. Ippassaani. Ippassaq soraluara. Meerartaarpoq. Uu. Ia. Pilluarujussuaritsi. Qujan. Sunaana taama Nå, taava soraluaqqiutit asukiaq. Qanoq taava taasarnerput? Sisimiormiut qanormita ilaa taassagaluarpaat. Suu. Kia tamanna, kia taanna sianigaa. Ajunngilluinnarpoq. Ia. Muti tassuunnguaq Facebookimi ilinnut apeqqutit aamma sammilaartussaagatsigit, taamaattumik Facebookitsinni inuulluaqqusisoqarsinnaavoq piareersalaassavagut. Mutimut inuulluaqquserusukkuit illit isiginnaartutit apeqquteqarusukkuilluunniit Facebookimi quppernerput piareeqqavoq, taakkua tassa tassuunnguaq nipilersortoqareeriarpat sammiumaarpagut. 1717-imut SMS-erluni aqqut 2 allallugu maanna tassa allattoqarsinnaavoq, periarfissaq atorluakutsoorisiuk, makitaariaannaavutimmi. Nukannguup Kilinnillu maanna atussavaat Nikkumut Saqisaaq. Takanna. Ilumut Nikkumut Saqisaakkut Nukannguaq Geisler aamma Glenn Møller qutsaviukutsoorpagut aallakaatitsinni naammassiliivippat kalattoorlutik appisimaaqqikkutsoorumaarput. Mutti Facebookimi malinnaasugut ilinnut inuulluaqqusillutillu apeqquteqarnikuupput. Taakkua massakkut sammilaartussanngorpagut. Atuagassara siulleq aajuna. Nalliuttuni ulloq suna nuannarinerpaaviuk, sooruna? Inussiarnersuit Malene Persanti. Ih, Malene. Nuannarinerpaavara uku ataatsimoorfigut feeriarpata immaqaluunniit kisianni tassa juullikkut ukiortaakkut pikersuartaratta, nerersuarluta, nerisassanik piareersaalluarluta. Taava aamma soraluartaarnikuugama ukua pingasut. Taakkua assorujussuaq soorlu juullikkunni peqatigalugit aamma soorunami nalliunneri. Taakkua isumaqarujussuarput persuarsiortaratta. Mutti, arnaq nuannarisara TV-kkut aammalu podcastini tusarnaarlugu soqutiginartunik sammisaqartartoq. Minnerunngitsumik takullugu nuannertuaannartoq pinnersoq ilumoortunnguaq uummatigissoq, inussiarnersumik Victoria Lynge Mølgaard. Nalunngisat? Ja, imaattoq meeraqatiginikuuara massakkut taanna najugalik. Ja. Takuat. Una ilisarnangaarami immaqa Martha eqqaallatsiareerunarpat. Aa. Ila takkajaalaam allassimavoq atualaassavara. Aappi. Akus, qanoq Akus. Nå, okay. Akus, panima ajakusia. Inuunerma annersaani ikinngutivinnguara suli maannamut. Arnaq isummaminik anitsilluarsinnaasoq siunnersuilluartartoq. Nuannaaqatigilluarsinnaasara plus koncerteqatigalugu nuannarisara. Kreativerujussuaq isumassarsiullaqqissoq. Sannatinnguanilu, taava aajuku emotit pilattuut kaattat allallu. Tassa sannatit. Illarulooqatigalugu immaqaluunniit illapalaaqatigeruloortagara. Aliasuffimmi paasinnilluarlunilu oqaloqatikkuminartoq sunilluunniit. Toqqissisimanaqqissaartoq. Ilikkarnikuunngaratta allaat qiviaannarluta isaannatsinnik paaseqatigiittarpugut. Ilaannikkut ungaluuserlugu qujanartumik qaqutikkut uuminalaartartoq. Ingammik pupallaratta. Pupalaarallaratta. Ih, kus. Asangaarpagit inussiarnersumik Martha I. Platou. Ih, tassa Akus, tassa taanna assi. Aap. Takuarput. Martha, ja. Ih, qujanaq siullermik allatannut. Taakkua ilumoorput. Værktøjskasseqarlunga, tassa sannatit nassarlugit ilaanni biilinniittarput. Aap. Taava soorlu arlaannik iseruma. Aa, una aaqqilaartigu, una soorlu indretterineruppat. Aap. Massakkut taava soorlu allaffinni, taakkua pingaarteruloorpakka. Taava Marthalu aap illartarnigut. Aap. Ja. Atortut ajunnginnissaat, det skal bare fungere, aa, ila. Allassimasoq una aamma ilanngukkusuppara. Hej Muti. Arnaq ilassorissoq pissanganarpoq. Takorluukkaminik piviusunngortitsisinnaasoq. Peqqissaartumik suliaminik ingerlatsisartoq. TV-mi radiomilu suliai soqutiginartuaannartut. Isumassarsininniik piviusunngortinniarneri ilinni qanoq aallartittarpa? Isumassarsianik pilersitserusuttut tunut qanoq siunnersuuteqarsinnaavit inussiarnersumik Paninnguaq Møller. Wow, pissanganaq. Aa, ja. Ih, aamma ikinngutigivaa, aamma silatoorujussuuvoq nammineq. Apeqqut allatannullu qujan. Ukua tassa meeraaninnilu aallartikkunarput taakkua soorlu arlaannik isumassarsiaqaannaavit qitinneruppat, isiginnaagassiaappat, ineeraara allanngorsarneruppat, taakkua qangami paatsiveqartinnginnikuullugu qanoq taanna oqaasertalersinnaava. Taava tusariasaarpara una intuitiv, kreativ, soorlu pisup ingerlanerani taava isumassarsiat assigiinngitsut takkussuussinnaasarlutik. Taava qanoq isillunga piviusunngortittarnerarikka, ilaatigut takorloorsinnaagukku imatut isikkoqartikkusuppara, imaattikkusuppara, unaassaaq misigissuseq immaqaluunniit alapernaallunga eqqarsaateqarsimaguma soorlu assersuutigalugu massakkut aallakaatitassiakka nipilersornermut, imaalisinnaasarpunga. Kaa qanoq ukua isillutik taamatut nipinik pilersitsisinnaasut. Qanormitaava ukua isillutik ukua taalliat saqqummersikkaat. Kaa qanoq aallakaatitassiaralugit. Aa, immaqa aamma raatiukkut aallakaatitassiariuk. Soorlu taamatut apeqqusiinerminngaanniit ilaatigut nammineerlutik piviusunngoriasaarsimasarput. Ilami pikkoreqigavit. Aa, qujan. Apeqqummullu Paninnguaq Møllerimullu qujanarujussuaq, apeqqut ajunngilluinnartoq. Suli allattoqaalukkaluarpoq kisianni, ja, tassa amerlammata tamakkersinnaanngilagut. Ja. Facebookimi malinnaasut aamma nammineerlusi isiginnaarusukkussi atuarusukkussi Mutiillu aamma piffissaqarfigissagakkit. Ja. Weekendimi. Pissanganaq. Ulloq ilaanniluunniit. Marserniakutsoorniarigit. Muti, nalorsitsisarnermut ingerlaqqilaartussanngorpugut. Aappi. Massakkut ingerlaqqittussanngorpugut. Taava tassa nalorsiissuteqalaartussanngoratta maanna oqaatsigut sammilaassavagut. Immikkullu sammissavarput oqaasiliortut akuerisaat. Angerlarsimaffimmi ilissi isiginnaartusi tusarnaarluakutsoorniaritsi imaassinnaasormi una nalorsiissut eqqortumik ilissi akisinnaagissi. Muti, nalorsiissutiga Nanorsiginnginninni paasissutissannguamik atuaqqaalaartussanngorpugut massakkut. Tusarnaarluaqqissaariaritsi aana paasissutissaq pingaaruteqarsinnaasoq. Roar Borgimut 2003-mi naqiterneqartussamut ilanngunneqartussat ilaat kalaallisut taaguusersimasaat tassaavoq intervaltræning. Taanna ima taaguusersimavaat: kiiarneq. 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 Aana apeqqut. Nagguia qasseersiutaalluni oqaatigineqartartoq kiiarput qanoq isumaqarpa? A. Aana takusinnaavarput. Pisuttoq inunnik naapitsisaqattaarluni uneqattaarpoq. B. Akuttusuut akulikitsullu nikittarlugit ipupput. C. Kiaguppoq immaqaluunniit D. Qimussit sukkaqalutik tikisartorput. Kiiarput. Kiiarput qanoq isumaqarpa? B. Eqqoriarpara. Eqqoriarpara. Kisiannili aappaatigut una soorlu akuttusuutut akulikitsullu. Akuttusuut akulikitsullu. Ja. Nikittarlugit ipupput. B. Ja. Aalajangiuppiuk taanna? Kiiarput. B. Ja. Eqqoriarpara B. Akuttusuut akulikitsullu nikittarlugit ipupput. Atagu eqqornersoq takulaariartigu. Eqqorpoq. Ajunngilluinnarpoq, pilluarissuarit ilissi aamma isiginnaartusi eqqorsimagussiuk ajunngikkaseqaasi. Una paasissutissannguaq ima atuaqqilaassavara uunga oqaatsimut attuumassutilik. Kiiarnerli taaguutitut tulluarunaraluaqisoq oqaasitoqqap puigorneqalernera pissutigigunarlugu sungiunneqanngitsoormat oqaasiliortut 2021-mi sukkatsisarnermik taaguusersimavaat. Ja. Intervaltræning, sukkatsisarneq. Aamma ajunngilaq. Tulluartorujussuuvoq ullutsinni aamma immaqa. Ja. Hej. Sukkatsisalaartariaqarpunga immaqa aamma piffissami qaangiisuunnginnitsinni. Intervalimik ingerlarsoriarpugut. Qulequtaq sammisarput kingulleq tikinnaleqaarput. Oqaatigilaassavara massakkut 1717-imut SMS-erluni aqqut 2 maanna unimmat taamaasillunilu. Ja, kingulleq tassa aqqut 3 aallartilluni. Eqqaamallugulu SMS-ernerit tamaasa 2 kronit Neriuffiit Kattuffiannut ingerlaqqittarmata peqataalluarina, tapersersuilluarina, SMS-erluarinalu. Muti suliarpassuit arlaqaalupput. Tamakkerlugit tamaasa oqaluttuarisinnaanngilagut, tikissinnaanngilagut, kisianni qulaajaalaassaagut. TV-kkut, raatiukkut, allanillu aallakaatitassiornikkut sulianik ulikkaarputit, taakkulu saniatigut aamma allarpassuarnik kreativinik tassa isumassarsiornermut tunngasunut pilersitsisarlutit. Siulliukkut takulaarusutakka, iserfigilaarusutakka tassaapput ulloq manna aamma tikillugu suliarisartakkatit tassa raatiulerineq. Una assisiulleq tassa KNR Raatiup, ja, aallakaatitsiviani susoqartoruna? Tassa massakkut taakkua ingerlappagut. Uani Pipaluk Lynge Berthelsen peqatigalugu. Taava nipilersugassiat assigiinngitsut sammisarpagut. Tassa taanna aatsaat eqqaasara, taallat assersuutigalugu Sikasa sammigatsigu taava allanik pulaartoqarpugut, taallat erinnat, erinarsorneri, nipilersuutit immersorneqarneri assigiinngitsut sammisarlutigit. Tusarnaarluarneqartarpasikkunartorujussuusoq soorlu. Aappi. Aamma eqqaallatsiarneqarpoq Facebookimi allat ilaanni. Ja. Taava una assiaappaa allaanerulaartoq. Ja. Taakkua ukioq kingulleq aallakaatitassiarivakka, inuit isersimaqatikka itilerlugit, eqqartueqatigisarlugit. Kisianni uaniinnerupput ukua soorlu aqqusaarsimasat taama ukioqalerluni. Hej. Aqqusaarsimasat. Hæ? Aqqusaarputit massakkut maani. Ila. Aqqusaarparma. Ja, aqqusaarputit studiamut. Ila, utoqqatserpunga, oqaluttualeruttortutit. Ja, tassa taakkua taamatut assigiinngitsut populaartorisakka apeqqutaallutik imarisaa aamma immersortarlugit. Taakkua assorsuaq nuannarivakka suliarigakkit. Inuk pulaartoq qitiutillugu. Ja. Taamaasilluni aamma raatiuminngaanniit aamma TV-mi suliaqartarnikuuvutit. Tassa immaqa inuppassuit ilisarissavaat una assi takoriarutsigu Aallakaatitassiarmera qanoq taaguuteqarnikuua? Muti. Taava Facebookimi ateqarluni Muti TV. Taakkua 2017-imi ingerlappakka. Ukioq ataaseq ingerlanerani. Tassani aallakaatitassiaq aamma universaliupput, tassa imaappoq assigiinngitsorpassuarnik imaqartarlutik. Soqutigisakka isumassarsiallu apeqqutaallutik immersortarlugit. Ilaanni angerlarsimaffii allanngorsarigut. Ilaanni angutit isaanni arnat, immaqaluunniit studiami tassa pulaartoqarluta assigiinngitsunik eqqartuisarluta. Aa. Ja. Takuat. Sorpassuupput, angalikuusatit assigiinngitsunik tulliani takusinnaavarput tassa ilisarititsisullu tassa assigivat. Una eqqaamasarpara assi sooq pinerpoq. Immaqa Facebookimi assitaanikuuvoq una tunuaniittoq kusassaat. Aa. Ja. Imaallaat aamma ilanngutilaarparput. Aatsaannguaq takoratsigu oqaluttuassartaa. Ja. Ilanngunniaannarlugu. Studiani aallakaatitsisarnerit, aallakaatitassiortarnerillu, raatiuppat, TV-uppat. Tassa aallakaatitsiviup iluaniittarput. Kisianni aallakaatitsiviup qimalaarlugu. Tassa silami immaqaluunniit allami, sumiiffimmi allami sineriammi angalalluni aallakaatitassiornerit suliaqarnerillu aamma pisarsimapput. Una assi takusassarput, ilisarnartoq soorlu una angut ataaseq, Sweppi. Ja. Taatsi tassani una ilanngutassiararivarput, MIO aallakaatitassiukkakku meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit inersimasunut aallakaatitassiat. Tassani ilanngutassiarivara, Taatsi oqariartuuteqartillugu. Taakkua aallakaatitassiat 2018-imi. Arfineq-pingasut ingerlakkatsigit. Assip tullia takusassarput aamma alutornarluinnarpoq assut. Ja. Taanna nutaanngilaarpoq 2011-miunngikkunik 12-imi. Anne Maria Ottosen taavalu Peter Lyberth angalaqatiginikuugatta Pipaluk K. Jørgensen suleqatigalutigu, aallakaatitassiorluta iliuuseqarneq. Tassani aana asseq Uummannamiinnitsinni, Rasmus Olsvig assiliisoralutigu. Taamanikkut aallakaatitassiat nangeqattaartussiaaqqat Nakuusamut suliaralutigu una assilisaq. Atisasillu kusanangaarmata. Assorsuaq. Tassani meeqqat illuanniit atisanik atorluta, angallatsilluta, assiliilluta, taanna assi pivoq. Tassa isumagilluarneqartarpasipput. Ja. Uummannamiikkaangamik meeqqat illuanni ikiulluartarpasimmata. Ja, ilaana taakkua assut qujanartaqaat. Ja, aamma nunarsuarmioqatigut tikeraraangamik, aamma tikilluaqqusaasarlutik. Nunarsuarmioqatininngaanniit nunarsuarmioqatitsinnut immaqa silarsuaq una ataasiusinnaasarpoq juullilernerani. Nissit. Aap. Nissiaqqat, Juulimaaq, aap. Nissimaap nulia. Immaqa Uummannarmi Nissimaaq. Tassa uani peqataanikuuvutit nissit qanoruna? Nissit angakkuatillu. Tassani niviusaarpunga 2011-mioqqooqaaq. Tumit Production julekalenderiliarinikuusaa. Tassani tassa naatallu inuttaavugut. Nissipalaaqarpoq. Juulimaaq annanniarsarigipput, tigusaasimasoq. Tassani tassa inuttaavugut. Hansukkukkut, ja. Kuukkut, Nuukkut, taakku nissipalaa. Ja. Alianaak. Massakkut suliat immaqa pissanganarluinnartuugatta aamma paasisaqarfiginerulaassallugu assut tusarusuppara. Oqaluttuamik taama taaguuteqarpoq. Sunaana taanna? Taanna tassaavoq massakkut suliarisarput. Kalaallit Nunaata oqaluttuassartaa nangeqattaartussianngorlugu, nangeqattaartussiaq arfiniliusussani. Tassani uanga produceriuvunga, Nivi Pedersen ilitsersuisuuvoq. Taanna ukiut kingulliit pingasut suliarereernikuuarput. Taavalu massakkut immiussilluta aallartippugut pilotitut taallugu episode siulleq. Taava tassa saniatigut aningaasissarsiornerit ingerlapput, episode 2 til 6 aningaasaliiffigineqarnissaannut. Taanna suliarujussuuvoq. Kalaallit Nunaata oqaluttuassartaa imatut, Kalaallit Nunaata pinngorneraninngaanniit ullumikkumut oqaluttuarisaanerput iserfigalutigu. Ja, inuppassuit ilimagilluinnarpara uattullu qilanaassasut. Qaqugu naatsorsuutigisinnaavarput episode siulleq takusinnaalernissaa? Massakkumuugallaq tassa naatsorsuutigivarput oktoberimi 2026. Okay, isumaqarlunga qaammatip tulliani oqalersutaa. Ajunngilaq, qilanaassaagut, qilanaaraagut. Aap, aap. Torrassuaq. Sulilluarnissassinnik kissaappatsigit. Aap, qujanarujussuaq. Mutti, massakkut putuputuuvoq, eqqorsinnaaviuk? Pinngualaartussanngorpugut, taamaattumik immaqa nanorsilaarluta imikkatsinnik uunga ikaarsaalaassaagut. Tassa pulaartoq. Taaguutaa sakkortoq. Tassami ilumoorami. Naluara qanoq illit eqqarsarnersut, kisianni aajuna qisuup qeqqaniippoq putoq, ammalortoq. Tassa putoq taanna putuuvoq. Aap. Eqqorsinnaanerit takussavarput. Aap. Siulliussaanga. Aap. Saamiugama, saamimmik, ima, talerpiugaluarpunga kisianni. Aap. Ikigaanni, 3 point. Ja. Un, deux, trois points. Franskisut. Aap, okay. Taava sinaanooraanni, ima sinaavanooraanni, 1 point. Eqqunngikkaanni 0 point. Aa, okay. Uu. Tre. Seks. Aa, tassami. Altså, qanormi ilikkarsimatigaat. Aa, ni. Aa. Oo. Na, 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 na. Una 1 pointiuvoq. Taava 9 plus 1. Ajoqutigissavara taanna. 10 point. Aa, perfekt. Yes, yes. Nå, håndboldertartuunikuuvunga. SAK aat. GSS-ilu. GSS-ilu. Pissanganaq. Ajunngilaq. Okay. Tassami nakkartoqanngilaq. Ukua takulaassavakka. Marluk sinaavaniipput, tassa 2 point. Aa. Sinaavanooraangat tassa 1 pointimik naleqartarput. Illit 2 pointerputit. Joo. 10 pointiinnartunga uanga aali. Hai. Ajunngilluinnarpoq. Kakkaak imaallaat aamma putu eqqorsinnaavoq sinaava. Ajoraluanngilaq. Ja, ja. Tassa torrassuaq. Nå. Mutti, piffissaq ingerlapallappoq. Ja. Eqqartuilaareerluta qanoq misigisimavit? Piffissaq sivikinaarpara, nuannerpoq. Sunaaffa taama aamma ajortiginngitsoq apersorneqarluni. Ajunngilaq, nuanneq. Qujaffigilaarusullutit tassa soorunami aamma una tunniussassara aamma imaattulaarusuppara. Carstenipajuk tusaasinnaavakka aamma maanngaanniit. Mutti, illit aajuna massakkut ullumikkut aqqusaartuuninni pissat. Aqqusaartuut tunisarpagut. Aap. Immaqa soorlu aamma Lækro, Lækro. Lækro iluarissaqaaq. Tulliani immaqa angalaaqatigiilerussi. Ja. Lækro marluullusi aamma una atorluarsinnaavassi Nuummiusoorlugu lommelærke. Aappi. Taanna. Ja. Qujassutitut tunniukkusuppara. Aappi. Qujanarsuaq. Taali. Piffissaqarfigisinnaagatsigut. Qujanaq. Mutti, aqqut etsimut, toomut, tremullu SMS-ersimasunik makitsinikuuvugut. Taakkunani inuit pingasut makitaasimasut. Kina tassuunnguaq oqarasuatigut attavigissanerput. Makittussanngorparput, illillu aqqusaartuugavit. Ja. Aaliangissavat ukunani sorleq makinneqassanersoq. Na, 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 na. Tassa taakkua kisitsisileqarput et, to og tre, tamarmillu marlukkaarlutik. Unnuk mannalu aqqut et, aqqut toomut, aqqut tremut SMS-ersimasuni makitaasoq attavigisassarpullu tassaavoq aqqut toomut SMS-ersimasoq unnuk manna pilluarujussuarit attaviginialerpatsigit. Taava oqalaassaanga aqqut etsimut, aqqut tremullu SMS-ersimasut ilissi 1000 kroninnappusi aallakaatitit naammasseriarpat attavigiumaarpassi. Nå, oqaatigilaassavara massakkut SMS-erluni aqqut tre tamaanga unimmat. Uanilu ingerlaqqinngitsunni makitaasoq maanna attaviginiartussanngoratsigu. Mutti, piffissaq ingerlapallappoq. Nalunaaqutaq akunneq ataaseq ingerlalereerpoq. Unnuk manna qujaniartariaqaleratta, qujanarsuaq KNR TV-mi unnuk manna aqqusaalaarsinnaagavit. Uangalu qujanarujussuaq maanga aggersarsinnaagassinga. Qujan. Attaviginiakkatta tassa massakkut piareersarnerani nalorsinnginneranilu utaqqiisaa nipilersortugut kalattoornissaminnut appisimaarnissaminnut piareekannalerput. Appisimaareerpata attavigisassarput nalorsillugulu eqqoriaatikkumaarparput. Klinni Nukannguarlu kalattuut takanna. Nipilersortugut Kilinnikkut Nukannguaq qutsavigaagut. Unnuk manna SMS-ersimasuni makitaasut tassa pingasuupput, taakkunani ataaseq ingerlaqqinnikuuvoq. Ingerlaqqinngitsoortullu ukua tassa aqqut 1-imut aqqut 3-mullu SMS-ersimasut tamarmik 1000 kroninnapput, aallakaatitsineq naammasseriarpat tassuunnguaq attavigiumaarpassi. Massakkullu tassa makitaasut aqqi taajulaassavakka. Unnuk manna 1000 kroninnattoq aqqut 1-imut allassimasoq tassaavoq Nukarleq Aronsen Upernavimminngaanniit, pilluarit 1000 kroninnapputit. Unnuk mannalu aqqut 2-mut SMS-ersimasoq massakkullu oqarasuaatigut attavigisarput tassuunnguaq oqaloqatigisassara, tassaavoq Aaju Thorsteinsen Ammassivimminngaanniit, tassa Qaqortup pigisaa Ammassivik. Tassuunnguaq tusalivippugut, telefon paarilaaginnaruk. Unnuk mannalu aqqut 3-mut SMS-ersimasoq taamaasillunilu aamma 1000 kroninnattoq tassaavoq Hans Peter Møller 3900 Nuumminngaanniit, pilluarit, aallakaatitsineq naammasseriarpat attavigissavatsigit. Tassalu SMS-ersimasuni makitaasuni ingerlaqqittoq oqarasuaatikkut attavigaarput. Hallo. Hallo. Haluunnguaq. Ammassivimminngaanniit? Ja. Qanormaa ateqarpit? Aaju Thorsteinsen. Aaju, Ammassivik. Uani nanorsiissutissanni apeqqutigisassara eqqortumik akisinnaagukku Pisiffik Webshopiminngaanniit eqquisinnaavutit. Unnuk mannalu aajuna eqqugassaq Pisiffik Webshopiminngaanneersoq tassaasoq Tarrarsuut Angajaaq. Ilumut apeqqutissaq eqqorsinnaagukku Pisiffik Webshopiminngaanniit una nassiunneqarumaarpoq Ammassivimmut. Hej. Ammassivik, aajuna apeqqut eqqortumik akigukku tarrarsuutinnassutigisinnaasat. Penicillini sumut akiuussutaava? A, niaqorlunnermut. B, qanoruna allaqqasoq, kissarneqarnermut. C, nappaatit tamarmik immaqaluunniit D, bakteriamut. Penicillini sumut akiuussutaava? A, niaqorlunnermut. B, kissarneqarnermut. C, nappaatit tamarmik immaqaluunniit D, bakteriamut. D, eqqoriaannarlugu. Eqqoriaannarlugu. Ilaala, D som bakteriamut. Atagu eqqornersoq takulaariartigu. Pilluarit, eqqorpat, tassa tarrarsuussuaq una Pisiffik Webshopiminngaanneersoq Ammassivimmut nassiukkumaarparput, ajunngilluinnarpoq. Inuuneruna aamma tarrarsorfik. Hej. Nuannersuaq massakkut pissanganarluinnartumut tikiinnakaseqaagut. Tassa Ammassivik. Uani neriuppunga ajorinngikkit Ammassivimmi taagakkit, taama nuannerpallaaqaaq Ammassivimminngaanniit ilaala, sooqaqaat. Kisitsimmik taasissaatit. Taasinnaassutillu malillugit tassa aajukua kisitsisit 1-iminngaanniit 9-mut toqqarsinnaavatit. Taakkua tamarmik immikkut eqqugassartaqarput. Illit nammineerlutit kisitsisit sorleq taarusunerlugu aaliangissavat. Aalianginnginninnili eqqarsaatigilaarneraniluunniit. Atagu uumap iluaniittut eqqugassat suunersut takoqqilaariartigit. Pissanganaq, pissanganaq, neriuppunga aaliangersimassasutit. Atit taarusuttorujussuuara, puigortoriga atinik eqqaamaniarneq. Qanormaa ateqarpit? Oqarasuaatikkut attavigisarput, tusaasinnaavinga? Immaqa aaliangerniarnermini attavia aamma kipisoorsimavoq Ammassivimmut. Oqaatigisinnaavara at Ammassivik tusaasinnaaguma oqalulaarsinnaaguit oqarasuaatinnut. Pissanganarseruttortoq aamma nipaaruttorpugut, attaveqarpasikkaluarpugunngooq. Ajunngilluinnarpoq, oqaatigilaaginnassavara oqarasuaat ililaarlugu attavigeqqilerparput Ammassivimmiortannguarput, tassuunnguarlu makitsisissavarput, ukua tassa eqqugassartaqarput 1-iminngaanniit 9-mut taasiumaarpoq. Ilanngullugu oqaatigilaassavara una eqqanniittoq skærmerujussuaq, tassa fladskærmeq, smart TV-eq aajuna. 85 tommeriuvoq, ataaniipporlu aajuna Sonosiminngaanniit soundbareq. Taakkua tallimanngornermi decembarip 13-ianni naggataamik aqqusaaq aallakaatinneqarpat. Aqqut 1-imut, aqqut 3-mut, aqqut 1-imut, aqqut 2-mut, aqqut 3-mullu SMS-ersimasut, makitaasimasut, tamaavimmik katillugit tombolartikkumaaratsigit, tassani nalunarumaanngilaq kiap taakkua piumaarnerai. Attaveqarniarnerput sumut killinnerpoq, atagu neriuppunga iluatsissasoq ammassivimmut attaveqarniarnerput iluatsippallaanngeriarmat. Ajunngilaq, aatsaat tallimanngorneq tassunga killippoq. Naat naung, ajornavianngilaq. Oqaatigisinnaavara immaqa kingullermik 5.000 kronit eqqorneqarmata. Suli 15.000 kronit immaqaluunniit 30.000 kronit eqqorneqarnikuunngillat. Taamaakkaluartoq aamma smartphoneq Samsungiminngaanneersoq, iPhoneq immaqaluunniit iPadeq aamma eqqorneqarsinnaavoq. Air Greenlandimut angalanissamut pisinissamut 10.000 kroner nalinganut aamma pisissutissaq taanna eqqorneqarsinnaavoq. Attaveqarniarnerput utaqqoriorparput, neriuppunga iluatsissasoq tassuugunnguaq ammassivimmut aatsaannguaq attaveqarnerput iluatsilluaruttortoq ajuusaarpunga. Tamaani killittariaqaratta, kisianni tassa attavigisariaqarparput, paasisariaqaratsigu unnuk manna sumik eqquissanersoq sunalu makissaneraa. Immaqa utaqqiisaa eqqorneqarsinnaasut takoqqilaariarutsigit piffissaq ingerlatinniaannarlugu. Suummitaava ukua eqqorneqarsinnaasut uani? Ja. Indslaginnguaq takutissavarput suna suut eqqorneqarsinnaanersut uani. Ajunngilaq. Tassa utaqqissaagut. Ingerlanavianngilanga, utaqqeqqaassaanga. Aap. Ajuusaarutigaara tassa attaveqarniarnerput unammillernalaarpoq massakkut sulissutigaarput, tassa ammassivimmut attaveqartussaagatta unnuk manna aqqut 2-mut SMS-ersimasuni makitaasoq. Tassa attaviginiarparput, tassalu aajuna attavia putoqassanerluni. Er der hul igennem? Ajunngilatit? Ja. Ilaala, qanormaa ateqarpit? Aaju. Aaju. Naa, eqqissiallaqaanga Aaju. Eqqarsaatigereerpiuk suna toqqarusunnerlugu? Immaqa femma. Femma. Femma aalajangiuppaat? Ja. Pissanganaq. Aaju, ammassivimminngaanniit suna eqqornerit atagu takulaariartigu femmimiittoq. Uu! Air Greenlandimut angalanissamut 10.000 kroner nalinganut uppernarsaat pigilerpat. Oj. Taanna nassiukkumaarparput ilinnut, Voicerimik taasarpaat, tassa pisinissamut kodinnguaq atugassaq piumaarpat. Pilluarujussuarit, sumut angalassamaarnerlutit eqqarsaatigilaarumaarpat immaqa weekendip ingerlanerani, akunnerup naalernerani. Aaju. Ilumut qujanarujussuaq. Ammassivimmiut tamarmik halortissavatit, qujanarsuarlu unnuk manna peqataagavit, ajunngikkina. Ilumut qujanaq. Taamaasilluta ajunngilluinnartumik unnuk naammassivarput, unnummut tamaani killinniartariaqalerpugut. SMS-ersimasunut tamanut qujavugut, ilissi Neriuffiit Kattuffiannut, tassa Neriuffimmut 2 kroninik tapeeqataavusi. Sapaatip akunnerata tulliani isiginnaaqataaqqinniarisi. Tassani Nuka Godtfredsen aallakaatitsivitsinnut aqqusaarumaarpoq. Akunneq naalluarisiuk, unnummullu qujanaq.